Andeh, kama lah anak rang ko, ha? Ndeh, he? Aha, ka mano lah anak rang ko, ha? Cubo telepon lu dak. Halo. Apo dek kamu lai? Di mana kamu? Aku di rumah, ha. Jadi ndak? Aku udah capek nunggu di sini, ah. Ah, deh, ndak bisa aku doh. Iyo, paruik aku sakik, ha. Caliak lah aku, ha, caliak lah. Lah bangkaknyo, kamu ndak tahu rasonyo doh. Iyolah, aku pergi sama Angel aja lagi nyo. Ha. Halo. Di mana kamu? Aku udah capek-capek nanti kamu sini, ah. Panas-panas nanti kamu. Udah luntur badan aku karena nanti kamu, ah. Cepat, ah. Iyo, ko OTW. Ah, saba se lah kamu nanti di situ. Iyo, ko siap-siap. Ah. Iyo lah, macan lalu. Assalamualaikum. Ndeh, sakik aku, ha. Deh, sorry senyo lah. Sela senyo, iyo niyo. Ah, apo kecek kamu ko? Se sorry senyo lah. Sela senyo, iyo niyo. Hah? Eh, se sa sorry senyo lah. Sela senyo, iyo niyo. Ndak ngarati aku bahaso kamu doh. Elok-elok lah kamu ngecek, ha. Deh, sorry ni, ni, sorry, sorry. Lai ngarati ni, sorry nak. Sorry lah. Sorry, sorry. So sorry ni, so sorry. Nek, nek. Idak dah, idak dah, idak dah, idak dah. Woi! Ngapo ang model tu lo ni? Oh, iko nan ka den agiahan ka ang nyo, ha. Tadi, pas waang bajalan, pitih ang takikia. Aden nampak pitih ang. Aden niaik elok nak maagiahan ka ang. Tapi waang lari, untuak dikaja jando. Terima kasih dah, cek awak patah apo tadi. Siap. Eh, ndeh. Dedek baku lah, diak ah. Eh, se sorry senyo. Eh, se sorry senyo lah. Selaso. Eh, se. Di apo tadi, Bang? Eh, iya. Kamu nak balik ya, lo lah. Apo kecek kamu ko? Apo, Bang?